tõnu niimoodi peab. Ma soovin oma kallimale ja temal te päeva aegisust ja kutsust jukkudest lihkudest laulda. Laulda võitselest, kes õikidest parem, kõikidest kõige arm saab. Ema, just ongi see laul, võike kui neite süvis. Ema, kule nüüd see laul, muured kõik minema viid. Tervitan kolmel Tenosaare, Tenosaar. Tore mees oli, ilusad lood laulud temalt.